será nada de explicar, pues tú y yo. Sonido seductor, su majestad de ritmo y el sabor. Damas y caballeros, hoy esta noche, un lindo mundo musical. Avisar a la familia Solar hoy esta noche, claro que sí, hoy trabajando directamente desde tu valle del Chaco, hoy para toda la gente bonita que ya sigue la transmisión aquí en el grupo. Una saludación, por supuesto, el saludo muy especial para nuestro buen amigo Marcos, que hoy nos hizo la invitación de venir a trabajar, de venir a transmitir para toda la gente que ya nos sigue en esta página. Así que, señores, hoy esta noche vamos a bailar algo de la música rica, la música que viene desde la mitad del mundo, la música del Ecuador, hoy en esta noche. Vamos a ver ese tema, señores. Uno de los temas que rápidamente se está poniendo, posicionando dentro de los primeros lugares. Vamos a bailar. Hoy en esta noche. Una cumbia camionera con mucho sabor. Ahí está el saludo de nuestro buen amigo Sonido Vital. Así se llama. En esa noche, no llores, corazón, cumbia colombiana.
música grabada. Así se llama el tema. No llores, corazón. Y esa noche baile de teatro. ¡Fuera la cumbia! Corazón, porque lloras, corazón. Ya no llores, corazón, porque lloras, corazón. Tranquilo, corazón, no llores, corazón. Tranquilo, corazón, no llores, corazón. Ahí lo verdad la gente viene pegando sigue. Y que nos manda tus saludos, ¿no? Así suena la música de Rica. Hoy les doy el saludo para Sarita Antaña. Hasta la mañana completa, como hasta ya sube el saludo. Ya se ve el tema, señores. No pierdes corazón. Sonido seductor.